Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. M baadiŋolu, ka ali kontoŋ, ka ali bisimilla Kibaaro Network, ali niŋ ali baadimmaa Pa Manneh, ŋa kibaaroo tomboŋ ka bondi moo bulu muŋ ye a loŋ ko ate le keta PDOIS la moo ti muŋ ye a loŋ ko wo le be siiriŋ jee, CRR, a keta regional coordinator ti, i ka a fo a ye ko Omar Dem. Wo Omar Dem, ate le be diyaamu kaŋ, a ye yitandiroo ke President Adama Barrow la ko, jawoyaa muŋ ye a loŋ ko a ye wo le tiliŋ Sidiya Jaata la. Fo bii n futata kuwolu to muŋ ye a loŋ ko wolu le keta, kabiriŋ Sidiya Jaata ye a kumandi Amerika bankoo kaŋ ka a wo dii a la, President Barrow maŋ taa noo jee, a maŋ suŋ feŋ na fo jawoyaa muŋ ye a loŋ ko a ye wo le tiliŋ a la. Sidiya dookuwo muŋ ye a loŋ ko a ye wo le ke bankoo diŋolu ye jaŋ, katoo muŋ ye a loŋ ko a ye wolu le ke moolu ye, ate Omar Dem be diyaamu kaŋ wolu la, ali be a moyi la kibaaroo kono. Omar Dem la diyaamoo koolaa, moo doo muŋ ye a loŋ ko wo le diyaamuta, a ye NPP diŋo le, i ka a fo a ye ko Lamin Touré, a ye a yitandi ko, President Barrow la loo niŋ a la loobaliyaa, i maŋ wo loŋ. Bari presidentoo fele ɲiŋ ti, a be NPP tiɲaa kaŋ. Ate be kumboo kaŋ, Lamin Touré, a ye a buloo laa kunto, jikilatewo kamma, ka a fo ko, NPP fele ɲiŋ ti a be tiɲaa kaŋ, anduŋ NPP, President Barrow ɲanta ka a daa kaa a kuwo ɲiŋ to. Itelu la, i maŋ jiki koteke ko President Barrow be loo la koteke, baawo tiɲaari jawujawaa muŋ ye a loŋ ko a be wolu la bankoo la kuwo la. Aniŋ fanaŋ a daa maŋ tara politikoo la karoo la. I si a fo ko a maŋ tara siloo taa kaŋ muŋ ye a loŋ ko a be i la politikoo balundi la bankoo kaŋ. Ate Lamin Touré be diyaamu kaŋ wolu la. M be naa ŋa duŋ wo kibaaroo kono ka ali lamoyi, Lamin Touré a ye miŋ fo, a ye a fo ɲaamiŋ na fanaŋ, tenturoo niŋ jayiroo be a la telimi kala m ali niŋ ali baadimmaa Pa Manneh, ali abaraka baake, ali la lamoyi kuu ɲiimaa la. Kumoo nak a ka moyi le, m baadiŋolu. Honorable Sidiya Jaata, a ye dipiteyaa wuccoo meŋ bee ke, a ka sotoo meŋ ke jee, a bee, wo le mu ŋa jatayaa meŋ fo ka niilamaa feŋolu tankandi ka i faasaa. Yero Baa wolu lopitaanoo to, Sidiya bota dipiteyaa la, kumoo meŋ bota wo to, a taata social media ko, saayiŋ i buka saasaatoo landi lopitaanoo to, feŋ te fo i buka domoroo soto noo, i be meŋ dii la saasaatoolu la. Dookuulaalu, i ka seyi suwo kono ye kontoŋ, ye muru naŋ dookuwo la. I ko yaara faŋ ɲiŋ wuccoo bee, niŋ i ye a je moo ka landi Yero Baa wolu lopitaanoo to, dookuulaalu ka tabiroo ke jee, i ka domoroo ke, Honorable Sidiya Jaata la wo sotoo dipitee buŋ kono, a ka wo le dépense jee to. Jatoo meŋ ka niilamaa feŋolu deemaa, Jaata Njaay. Bari ite sembetiyo, meŋ ye a loŋ ko jatoo meŋ ka niilamaa feŋolu toora, wo semboo be i bulu, i ye a beŋ moto ɲiimaa saŋo la, koridaa ɲiimaa loo la, mbumbaayoo, konkotoolu, wolu le ka tara laariŋ lopitaanoo to, i buka booroo soto. Ite mu wo jatoo le ti, President Barrow. Ite buka moo ritaayandi noo. Feeroo niŋ londoo be ite ritaayandi la. Bari yaara Sidiya, moo buka a ritaayandi noo. Kaatu, a buka niilamaa feŋ kiliŋ toora, a ka i deemaa le ka i faasaa. Jaata Njaay. Ka a kumandi Amerika bankoo kaŋ, i ko a ye ko jatoo meŋ ka niilamaa feŋolu tankandi. A medaayoo fele a duŋ. Bari i la wo kumakaŋ ka a fo ko i be a ritaayandi la, wo le ye a tinna luŋ meŋ na a bota Amerika, a be seyi kaŋ Gambia jaŋ, i maŋ taa noo airport, i maŋ delegation-o wulindi noo i ye taa airport puru ka taa benduŋ, i ŋoomata le. Kaatu niŋ i maŋ ŋooma, niŋ football tiimoo taata footballoo la, i ko Gambia ye kopoo taa. M bee ŋa a loŋ ne ko Gambia bee le ka taa wo kopoo benduŋ airport. Afrika tundoo bee kaŋ, Sidiya Jaata ye kopoo win, aniŋ kopoo naata, ite niŋ i la moolu maŋ funti noo buŋ kono puru ka taa ka a benduŋ, i ŋoomata le i la kunuŋ kumoo, ko i be a ritaayandi la, i naata a je ko yaara faŋ, ɲiŋ te moo ti ite si meŋ ritaayandi noo. I ka jiki semboo le la, bari ɲiŋ doo londoo niŋ feeroo, aniŋ wasoo. Jaata Njaay. A keta teŋ ne, wo le ye a kendiŋ, a maŋ hani mee baake, i ye miliyoŋ 14 bondi naamu Joolaalu la keesoo kono. 40 million dalasi, i ye wo le bondi naamu Joolaalu la araŋ keesoolu kono, i ko, kibaari janjaŋ dulaa luulu, i ye a janjaŋ wolu le teema puru muŋ, i ko ite la kebaaroo ɲiŋ bankoo kaŋ, puru wolu si wolu kari wo kibaaroolu janjandi, ite be meŋ ke kaŋ Gambia. President Barrow, miliyoŋ 14, i ye a dii kibaaru janjaŋnaalu puru i ko ite be baaroo meŋ na Gambia puru wolu si karaa yitandi. Jatoo meŋ ka niilamaa feŋolu toorandi. Wo journalistoolu, m maŋ a loŋ i bi taa muŋ ne fo la ite la baara kuwo to. Bari niŋ a ye a tara i ye baaroo ke, nte naamu Joolaa le, a maŋ jari journalistoo ye a fo n ye. Angalee kaŋolu la donkililaa la ko "Who feels it knows it." Suruwaalu ko ku ko macca moo xam lim saf. Nte ŋa a nene le, a maŋ jari moo ye a fo n ye, ite ye meŋ ke n ye, ye meŋ ke n ye, nte maŋ a loŋ journalistoo be meŋ fo la, bari nte si a fo moolu ye hani ite nte joo la. Miliyoŋ 14, i ye a dii journalistoolu la puru i ye i la kumakaŋo fo, i ye i la kebaara kumoolu fo, bari Mandinkoolu ko, fanna jamuŋ mu jalintaŋyaa le ti de. I ye meŋ ke nte ye, nte si a fo, nte ŋa wo loŋ ne hani journalistoo maŋ joo puru ka wo fo nte ye de. I ye meŋ ke nte ye, ŋa meŋ kalamuta, n na lopitaani baa to bii, niŋ ŋa n na dimbaayaa moo kiliŋ samba jee aniŋ n faŋo kuŋo, booroo m buka a soto noo jee. I ye wo le ke n ye. M maŋ a loŋ fo i ye journalistoolu mennu joo, fo wolu be wo le fo la de, bari nte i ye wo le ke n ye. Nte, i ye meŋ ke n ye, n diŋolu, mennu ye a loŋ ko m be i karandi kaŋ, biriŋ i futata college taa dulaa, Yaya Jammeh jamaanoo, n diŋolu mennu karanta college wo waatoo, wolu bee karanta free, bari biriŋ ite la jamaanoo siita, n diŋolu mennu ɲanta taa la college, i ko wuli 20, m be wo le joo la, m maŋ i karandi noo, i ye wo le ke nte ye. M maŋ a loŋ i ye journalistoolu mennu joo, fo wolu be ɲiŋ kumoo fo la de, bari i ye a ke nte meŋ ye, m batu ŋa a fo hani ite n joo la. I ye meŋ ke nte ye, n diŋolu, mennu ye a loŋ ko fanaŋ katoo keta fo i ye college baŋ, i maŋ dookuwo soto noo, i bulata baa kono, i tuta jee. I diŋo, ite diŋo, naamu Joolaalu la kodoo, i ka i karandi wo le la, i ka i domorindi wo le la, in fact, i ye i samba bantala bankoo la puru i ye karaŋ, bari nte diŋo maŋ college joo noo a ye. Nte i ye wo le ke n ye. A maŋ jari journalist ye joo puru ka wo fo nte ye. M maŋ a loŋ nak, i ye mennu joo fo wolu be ɲiŋ fo le baŋ, bari nte meŋ ye a loŋ ko m be baluu kaŋ a kono, m batu nte ŋa a fo. I ye meŋ ke nte ye, ŋa meŋ kalamuta, n na jaŋ tundoo kaŋ jaŋ, musoolu, samaa kono, n na ɲiŋ daala saatewolu, wallahi, a maŋ ke taaliŋ taaliŋo ti. Musoo tiŋo ye a maa i la saatewo to, moto buka taa, sareeti buka taa. Moto saykuloo, i ye musoo sindi moto saykuloo le kaŋ ka Bansaŋ lopitaanoo waliŋ. Wallahi tallahi, a wuluuta siloo kaŋ. Kambandiŋo meŋ be a borindi kaŋ moto saykuloo la, wo jomolota wuloo kono. Musoo wuluuta a bulu wuloo kono. Mennu ye a kii fanaŋ lopitaanoo to, wolu fanaŋ ye a la death warrant sign ne. Kaatu musoo meŋ be tiŋo to, niŋ i ko a ye ko sele moto saykuloo kaŋ, i ye taa kilomita 7, kilomita 8 wuloo kono, wo le mu niŋ i niŋ niyo futata, Ala le ye niyo futandi. Bari ntolu pareeta i ye bala le. M be ɲiŋ audio meŋ dadaa la teŋ, moo wo moo lafita wo musoo diyaamondi la, i ye a ɲininkaaroo ke fo tooɲaa lom, n call, a la nomba, a keemaa la nomba, a bitaŋ la nomba, m be a dii la i la, i ye a confirm. I bota Jaahanka saatewo kono, ŋa muru naŋ. I ye wo le ke nte ye. Musoo ka wuluu wuloo kono, feŋ te fo i la saatewo to, samaa boyita, feŋ ne buka duŋ jee. Bari naamu Joolaalu la wo motoo, aniŋ mennu ye wo karitewo fayi, wolu la wo naamu Joolaalu na tundoo kaŋ jaŋ, i la dipitewo, miliyoŋ 3 motoo, i ye wo le saŋ wo le ye, naamu Joolaalu la kodoo to. Bari meŋ ye wo naamoo joo, a ye karitewo fayi, wo a buka taa noo lopitaanoo kono. Feŋ te fo silantaŋyaa, i ye wo le ke nte ye. M maŋ a loŋ fo journalistoolu ye mennu joo, fo i be ɲiŋ ne fo la, fo i te ɲiŋ ne fo la. Bari i ye wo le ke nte ye. I ye meŋ ke nte ye, Galle Manda saatewo kono, musoo wuluuta sareetoo kaŋ, ko muŋ ne mu, ambulansoo be i la saatewo kono, Bari i ka dalasi 600 le saŋ gaasuweloo la puru a ye samba naŋ Bansaŋ lopitaanoo to jaŋ. From Galle Manda, i ka i charge dalasi 600 la puru i ye gaasuweloo saŋ, puru i ye samba naŋ Bansaŋ lopitaanoo to. Musoo ko wo luŋ kontoŋ, ate i la suwo kono sako 600. Wallahi, last August. Ɲiŋ bee a evidence-oo be m bulu, a moolu fanaŋ na telephone nombaalu be m bulu, niŋ meŋ lafita a confirm la n contact. I ye musoo, i ye ambulance-oo bula jee, i ye sareetoo siti, i ye a musoo bula raŋ-raŋo kaŋ, wuloo kono, wallahi, a wuluuta jee le. Bari dipitewo meŋ ye a loŋ ko, ŋa a tomboŋ n na tundoo kaŋ, ŋa karitewo fayi a ye, ŋa n na naamoo joo, i ye motoo, miliyoŋ 3 motoo le saŋ wo ye, i ye wo le kente ye. I ye journalistolu mennu joo miliyoŋ 14, fo i be ɲiŋ fo la, fo i te a fo la, m maŋ a loŋ. Bari nte hani i maŋ n joo, nte si ɲiŋ fo. Jatoo meŋ ka niilamaa feŋolu toorandi, aniŋ jatoo meŋ ka niilamaa feŋolu tankandi, wolu te kiliŋ ti. Jaata Njaay, a keta jatoo ti meŋ ka niilamaa feŋolu tankandi, a ka i faasaa. Honorable Jaata. Yaara faŋ, ite buka wo ritaayandi noo. Ite le be ritaaya wo la, kaatu Gambiya diŋolu bee pasita bii i la baluuɲaa la, fondinkewolu bee borita, i fintita i la bankoo kaŋ, i ye i baa niŋ faa bula ɲiŋ bankuŋ kaŋ jaŋ. Wolu fanaŋ ye baayeeroo meŋ bula suwo kono, i ye wolu bee waafu le, ka taa mooroolu yaa, i ka i bula sadaa bondoo la. Bii, dindiŋolu tuta baa kono, beeyaŋo meŋ be nuŋ suwo kono, a waafuta, fuwaareyaa be tintindiŋ suwo kono, i ye wo le ke noo moolu ye. President Barrow, ite buka Sidiya Jaata ritaaya noo yaara faŋ, Jaata Njaay. Wo le ye a tinna n ko, ɲiŋ mu Honorable Jaata, President Barrow, aniŋ Gambiya diŋolu la audio le mu ɲiŋ ti, wullinkoolu, ali taa bi jee. Gambiya bee taa bi jee, bari wullinkoolu, ali taa bi jee. Jatoo meŋ ka niilamaa feŋolu tankandi, a ka i faasaa, niŋ i ye wo bondi wo dulaa to, i ye jatoo ke jee, meŋ ye a loŋ ko a ka niilamaa feŋolu le toorandi, waayi ite fanaŋ taa bi jee waayi. Ahankay, dipitewo meŋ seyita Sidiya noo to, ali a fo n ye, jumaa le nene ye a moyi, a loota Gambiya dipitee buŋ kono, a ko teŋ niŋ teŋ. Nte maŋ a moyi, n te a fo la a maŋ a fo. Bari meŋ ye a moyi, a fo n ye baŋ, a ye muŋ ne fo wo luŋ? Wullinkoolu ye meŋ seyindi Sidiya noo to, Jaata Njaay jatoo. Meŋ ye a moyi a ye kumakaŋo meŋ fo Gambiya dipitee buŋ kono, a fo nte ye baŋ. Je, Honorable Jaata, meŋ ye Gambiya faasaa, a ye wulli faasaa, a ye Afirika faasaa, a ye hadamadiŋyaa faasaa, fo bantalankoolu ye wo suutee, fo i ye medaayoo ke wo ye, i ye moo seyi a noo to, meŋ niŋ a siita dipitee buŋ kono, a nataalumaa ye tara siiriŋ jee. Wullinkoolu, ali fanaŋ taa bi jee de. Ɲaatonkoo kaŋ responsibility le mu, mennu be i niŋ moolu teema, i ka i la kuwolu kosonsoŋ. Nte de, n te a fo la Adama be loo la, n te a fo la Adama te loo la. Bari hani niŋ Adama te loo la NPP la candidate yaa la, NPP ɲanta tu la ɲiŋ bankoo kaŋ ne de. Anduŋ meŋ mu NPP la duwaa jaaboo ti, ŋa ɲaatonkoo soto meŋ be ke la winning candidate ti bankoo kaŋ. A kana ke ɲaatonkoo ti, i be meŋ tomboŋ na naŋ siloo kaŋ, i ye a dii moolu la. Walla a kana ke ɲaatonkoo ti meŋ te moolu la suuloo loŋ na, meŋ te bo la moolu kalama. Bari ɲaatonkoo si soto meŋ si bo Gambiyankoolu kalama, meŋ si bo NPP-nkoolu kalama, meŋ si ɲiŋ bankoo la suuloo loŋ, meŋ si ɲiŋ bankoo samba noo ɲaato. Niŋ Adama bota jee, n na duwaa jaaboo mu meŋ ti, ŋa wo ɲaatonka siifaa soto. Wo le mu ntolu la duwaa jaaboo ti, wo le mu Adama la duwaa jaaboo ti, wo le mu Gambiya diŋolu fanaŋ na duwaa jaaboo ti. Bari niŋ moo le naata Adama joo sayi, meŋ maŋ lafi NPP la, walla meŋ maŋ lafi ɲiŋ bankoo la, walla meŋ maŋ lafi Adama la, tumandoo baa to ntolu meŋ be diyaamu kaŋ, janniŋ ntolu be wuuru la, i te palaasi tiyo meŋ ka a fo ko m buka audio lamoyi. Wuuroo be foloo la ite la. Niŋ bulu siti be jee, ite le be ke la moo foloo ti i be meŋ buloo siti la. Meŋ be keeriŋ underground, ali ko ali te funti la ka i lamoyi moolu la de. Ali te taa ka a juubee. Bari tumandoo baa to niŋ ali maŋ a ke, a maŋ ke support ti, a maŋ ke wasoo ti, a maŋ ke ɲiŋ ti ko ŋa meŋ fo wo le be ke la. Bari a si mantooroo sii noo ntolu ma le. Ali funti ali taa ground o juubee, ali ye a juubee muŋ ne be keeriŋ, aniŋ muŋ ne ka fo. A be soonoyaa la baake le puru NPP majority meŋ be m bulu, a ye sabati noo, bataa maŋ tara jee, a soonoyaata baake. Gambiyankoolu la kuwo maŋ koleyaa de. Niŋ a ye a tara i be tooɲaa kaŋ, i be tooɲaa taamandi kaŋ, i niŋ Gambiyankoolu be diyaa la le de. Bari niŋ i maŋ tara tooɲaa kaŋ, i maŋ tara tooɲaa taamandi kaŋ, hani semboo be i la, Gambiyankoolu te funti la puru ka i challenge de. Bari meŋ diyaata i fanaŋ ye, i ka wo ke le, i buka kuu noo jee de. Ali m bee sampuloo taa Senegal la. His Excellency President Adama Barrow, ɲiŋ bankoo kaŋ moo wo moo ko a maŋ dookuwo ke, wallahi i ye President Barrow tooɲee le, bari i ɲanta Gambiyankoolu faŋolu boloo sayi la le, moo wo moo ye ɲiŋ kumakaŋo fo. Bari President Barrow niŋ a la ɲiŋ dookuwo bee tu Gambia bankoo kaŋ, fo ate le dookuwo ke Macky Sall ti Senegal. Wallahi Gambiyankoolu ɲanta karaŋ na baake Senegal la ɲiŋ electiono la meŋ tambita. Niŋ i ye ɲiŋ fo doolu si a fo, m maŋ a loŋ Lamin Tuure ka a faŋ ke ɲaadii. Hani, n ko, nte niŋ atolu bee kaaɲanta ɲiŋ bankoo kuwo to le. Anduŋ, ali ye Adama kanu le, tumandoo baa to hani niŋ a ye a tara ali ko nte maŋ a kanu, nte niŋ Ala teema meŋ be wo to ŋa wo loŋ ne. A maŋ jara ŋa wo fo banta la ka a fo ko ŋa Adama kanu walla m maŋ a kanu. Bari ɲiŋ bankoo la ɲaatotaa niŋ bankoo la kayiroo ɲanta kummaayaa la m bee ɲaa koto. Anduŋ Adama faŋo wo le mu ate la kayiroo ti. A la moolu mennu ye a loŋ ko a be maraloo la, aniŋ i be dookuwo la, wo le mu wolu fanaŋ na kayiroo ti. Niŋ a ye a tara ɲiŋ bankoo tenkunta, kayiroo sabatita jaŋ, moo sayita Adama noo to, meŋ be balafaa soto la ɲiŋ bankoo diŋolu ye, komeŋ Adama ye balafaa soto ɲiŋ bankoo diŋolu ye ɲaameŋ, wo le mu ntolu niŋ Adama bee la kayiroo ti. Bari, niŋ moo sayita Adama noo to, meŋ maŋ ɲiŋ bankoo kanu, Adama ye dayimonoo niŋ luuluwo niŋ sanoo niŋ kodiforoo niŋ dayimonoo ke ɲiŋ bankoo kaŋ, a maarii ka a fo moolu ye ko ɲiŋ mu kayiti koyi kenseŋo le ti, walla ɲiŋ maŋ ke feŋ ti. Niŋ wo sayita Adama noo to de, a be mani la ntolu bulu le de, bari a be mani la Adama fanaŋ niŋ a la moolu bulu le, aniŋ mennu be dookuwo la de. Woto m maŋ lafi ŋa futa wo dulaa to. Anduŋ wo maŋ ke n na ŋaniyo ti, wo maŋ ke n na duwaa ti. Bari meŋ si a tinna wo si ke noo, wo siloolu maŋ ɲaŋ na taa la. Meŋ si a tinna wo si baayi noo, wo siloolu le ɲanta taa la. Ala ye kuwolu tu n faŋo le bulu bii m be temboo meŋ to de. Kayiroo meŋ Ala ɲanta a ke la Gambia bankoo ye, n ko i ye Ala ye wo ke n ɲe le 2016, biriŋ fitinoo maŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Adamadiŋolu yeloo maŋ boŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Yaya Jammeh balanta, kili baa le be looriŋ dulaa bee to. Gambia alifaalu dunta jaamaolu kono aniŋ misiroolu kono, i la buŋolu kono, suutoo i ye i buloo laa Ala ye. I ko Ala ye n so kayiroo la n na bankoo kaŋ, n na bankoo kana a tiɲaa. Ala sonta wo la, Ala ye n na duwaa jaabi. Bankoo maŋ tiɲaa, Yaya Jammeh bota jaŋ, fitina maŋ ke jaŋ. Ala ye presidento dii n na meŋ ye a loŋ ko, moolu ko Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ye a sabatindi hadiisoo to ko, biriŋ waatoo meŋ na a naata, Ala ye malaayikoolu kii a kaŋ ka kunaŋ-kunaŋo doo bondi a sisoo kono. Ɲiŋ kamma a kana tariyaa kamfaa la, kaatu ɲaatonkoo buka tariyaa kamfaa la. Niŋ i ka tariyaa kamfaa la, i keta ɲaatonkoo ti, i ka meŋ tiɲaa, wo le ka siyaa i ka meŋ dedaa. Wo le na Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, Ala ye a maakoyi le, puru tiɲaaroo kana ke a bulu, wo le na Ala ko a ye Kiilaa la fisamanteyandi daafeŋolu bee ti, kabiriŋ moo foloolu fo moo labaŋolu. Bari fo Kiilaa dambe le wo sii Kiilaa la baŋ? Ala le ka tombondiroo ke moo la, ate lafita meŋ kanu la. Bari ate le ka tombondiroo fanaŋ ke moo la, a lafita meŋ tambindi la, bari a sababoo ka ke moolu le ti, aniŋ taamandiriɲaa. Moo maŋ dookuwo ke Macky Sall ti Senegal de. Senegaleelu walanteerita kene baa to, m bee ɲaa be a kaŋ. I ko Macky te loo la siiɲaa sabanjaŋo. Ŋa wo je ɲiŋ Senegal bankoo kaŋ. Kuwo taata naata, a jamfata sutiyaata, a duuta maŋ duu, meŋ labanta jee wo le mu ɲiŋ ti ko Macky Sall funtita Senegaleelu kaŋ ka a yitandi i la ko a maŋ taa mandaa sabanjaŋo, a maŋ taa loo la. Senegaleelu ye wo opportunity soto, Macky Sall niŋ a la wo dookuwo bee, i ko Macky te loo la. Wo diyaamoo siyaata ɲaa wo ɲaa, Macky Sall labanta meŋ na, wo le mu a te loo la. I maŋ naa daŋ wo to, i ye candidato soto, meŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa le be ɲoo la. Senegaleelu bee wulita ka wo kuwo kele ko fo i ye a je Macky Sall, a be moo wo moo le select la ka a ke candidato to, wo candidato fanaŋ kana gaɲe noo Senegal bankoo kaŋ. Anduŋ i ye wo kuwo fanaŋ kele fo i ye a daŋo bondi, Macky Sall la candidato maŋ gaɲe. Macky Sall niŋ a la wo dookuwo bee. Bari muŋ ne ye a tinna Senegaleelu waranteerita fo futa ɲiŋ palaasoo to? Ɲiŋ ɲanta ke la karandaalu ti Gambiyankoo bee ye, Bari ɲiŋ ɲanta ke la karambuŋ baa le ti NPP nkoolu ye, ɲiŋ ɲanta ke la karambuŋ baa le ti NPP la ɲaatonkoolu fanaŋ bee ye. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye de, n kana kafoo bula a ye tiɲaa. Niŋ meŋ ko n fintita banta le, ŋa muroo bula n konoo kono, ali m maakoyi, ali ye n konoo kara. Bari niŋ poisinoo be konoo kono, n te a tu la jee konoo ye tee. N te poisinoo tu la konoo kono, a ye ke kasaaroo ti hadamadiŋo ye a be meŋ konoo kono. Niŋ ntolu te a fara noo la, n be a dii la doktoroo la puru a ye konoo fara, meŋ si a tinna poisinoo kana tu konoo kono. N be funti la banta ŋa a yitandi de. Kuu wo kuu niŋ a meeta duuma, a maŋ dedaa noo. Ali funti santo baŋ, tumandoo be a to, ite hakiloo maŋ meŋ je, i niŋ meŋ be ɲoo la, wo hakiloo maŋ meŋ je, doo hakiloo si a je noo niŋ kumakaŋo lamoyita, a si feeroolu landi noo meŋ si a tinna wo kuwo ye dedaa. NPP le majority soto ɲiŋ bankoo kaŋ. NPP la ɲaatonkoo meŋ keta His Excellency President Adama Barrow ti, a ye dookuwo meŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ ɲiŋ sanji 7 fo sanji 8 kono, presidentoo maŋ soto ɲiŋ bankoo kaŋ meŋ ye wo dookuu ɲaa ke jaŋ. N maŋ a fo i maŋ dookuu ke. Bari dookuu ɲaa meŋ His Excellency President Adama Barrow ye a ke Gambia bankoo kaŋ, president nene maŋ soto jaŋ meŋ ye a ke. Ɲiŋ dookuwo la ɲiiɲaa be tu la Adama la sabatoo ɲiŋ palaasoo to, walla niŋ Adama be bo la jee, doo ye naa jee meŋ be balafaa soto la ɲiŋ bankoo ye, meŋ si a tinna wo dookuu kendoo ɲiŋ ye continuer. Bari fo NPP na taamandiriɲaa be ɲaatiliŋ kaŋ wo le to la baŋ? Fo n na taamandiriɲaa mu wo le ti baŋ? Majority meŋ be n bulu, fo n be a maintain noo la le baŋ? Janniŋ i be buloo ŋaa bala ye doo saba naŋ, meŋ be i bulu wo topatoo a ye beteyaa. Niŋ i maŋ a topatoo a ye beteyaa. Meŋ ka ke niŋ doolu ka naa, doolu ka funti le. Bari i la funtoo buka announce ko mennu ka naa i ka funti ɲaameŋ de. Hani, mennu ka naa wolu taa ka announce le, bari mennu ka funti wolu ka taa sii le i ye buloo laa ɲoo kaŋ. Anduŋ i te taa dulaa koteŋ to de. Meŋ keta jaŋ bee le ɲaa ye a je. Majority meŋ be NPP bulu, a ye a tinna biriŋ karte fayoo, député karte fayoo bota a la, chairman karte fayoo bota a la, aniŋ kansuloo karte fayoo, moolu be NPP nkoolu neŋ kaŋ ne doroŋ waatoo bee la, kaatu i ko n ka meŋ fo moolu ye wo nte tooɲaa ti. N ka a fo moolu ye majority meŋ be n bulu, i ye a fo wo majority te ntolu bulu. Anduŋ wallahi wo majority bi jaŋ. Ali karte koroosi meŋ fayita, aniŋ karte meŋ maŋ fayi. Mennu ka i saɲoo konkoŋ ko wotolu le gaɲeeta jaŋ. I la karte maŋ lafaa feŋ na, bari NPP la karte talaa baata le. Muŋ ne ye a talaa? Muŋ ne ye a tinna oppositionolu mennu ka a fayi, wolu dammaa le ye a fayi? NPP nkoolu mennu ka karte fayi, muŋ ne ye a tinna i maŋ karte fayi? Niŋ i ye wo fo moolu ye, i ka a fo moolu ye ko muŋ ne ye i kamfandi. Ite meŋ ka moolu kamfandi, i ka a fo moolu ye muŋ ne ye i kamfandi? Ite meŋ maŋ lafi moolu la ɲaato taa la, i ko niŋ a maŋ ke kuŋ kiliŋ naa ti. I ye i daa bo moolu la kuwolu to, mennu mu katalaalu ti. I ye i faŋ jamfandi moolu la, mennu ye a loŋ ko wolu le be looriŋ tiloo la, i be donkambeeroo kaŋ. Baadiŋolu, ɲiŋ kawakuyaata baake. Ɲiŋ ne ka ɲaatonka jamaa mistakindi. Muŋ ne ye a saabu? Wo le mu ɲiŋ ti ko mennu ka i dantee tolu ye, i ka meŋ fo i ye aniŋ meŋ ka tara keeriŋ, i buka kiliŋyaa. Wala na dictatorship, niŋ i ye a juubee fannaa doolu la, a beteyaata baake. Yaya Jammeh, niŋ a ye kii wulli, walla a ye kii basee, basenkoo meŋ ye a loŋ ko a be siiriŋ Yaya Jammeh tooyaa la basee, dabandiŋo be a bulu a ka taa kunkoo to bindewo la. Yaya Jammeh ka a la telefonoo sika, a ye wo le call. Ŋa kaari kii naŋ jee, ŋa a bula meŋ na, fo a ye a ke a ɲaama le baŋ? Janniŋ ite la kiilaariyaa faŋo i be a futandi la, walla i be muru la naŋ ate kaŋ. Niŋ i maŋ a ke a ɲaama, i ka a tara a ye podoŋo landi i kooma. I ye tiɲaaroo meŋ ke a ye a murundi i faŋ kaŋ. Ɲaatonkayaa be teŋ ne. Gambiyankoolu le maroo fanaŋ ye ɲiŋ ɲininkaa, anduŋ Gambiyankoolu maroo ɲanta ke la teŋ ne. N maŋ Adama koŋ de, anduŋ n te n na patiyo koŋ na meŋ mu NPP ti. Bari n be lafi la meŋ na, ntolu niŋ Adama bee la kayiroo, NPP ye beteyaa. Ntolu niŋ Adama bee la ɲaatotaa, NPP ye ke parti ti meŋ ye a loŋ 2026 electiono, n na candidate wo le be gaɲee la. Wo le mu n na kayiroo ti de, wo le mu n na ɲaatotaa ti de. Feeroolu meŋ be laariŋ, aniŋ feeroolu meŋ be landi kaŋ, n maŋ a loŋ fo ali be booriŋ a kalama le. Moolu mennu ye a loŋ ko wolu le mu ɲiŋ patiyo la kelelaa baalu ti. Moolu mennu ye a loŋ ko wolu le mu ɲiŋ patiyo faasaalaa baalu ti. Moolu mennu ye a loŋ ko i la katoo maŋ kiliŋ kumpa ɲiŋ bankoo kaŋ. N ka a moyi moolu ka loo, i ka wolu le toolu konti audio to, i ko wolu be political party loo kuwolu to ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Ɲiŋ maŋ beteyaa ɲiŋ patiyo to de. Ɲinnu mu moo kende baalu le ti. Anduŋ wolu la katakuwo, i si a londi noo le ɲiŋ kumakaŋ kaŋ. Bari alhamdulillahi rabbil alamin. Yoo, n baadiŋolu, m bee le ye a moyi kumoolu minnu ye a loŋ ko wolu le fota. Lamin Touré ye i fo. Walla janniŋ n ka futa wo to, ŋa a fo ko Umar Dem ye miŋ fo foloŋ. Umar la kumoolu jahayaata, seneyaata. President Barrow yaa, Umar, ntelu bee be diyaamu la fo ŋa lafi la faa la, n te kututa i la jee. Baawo Umar, President Barrow mu President Barrow ti, a niŋ a maaɲaa, nte niŋ ite bee maŋ kuu noo wo to. Nte niŋ ite bee ye a moyi le, Lamin Touray be miŋ fo kaŋ, Lambala Saho be miŋ fo kaŋ, aniŋ moo doo niŋ moo doo be miŋ fo kaŋ. Woto NPP be janjandiŋ ne, a maŋ suŋ feŋ na fo bankoo la naafuloo muŋ ye a loŋ ko i ye a kiliŋ baasitoo tiɲaa. Bari ŋa a fo i ye le, i ye a je Lambala be ɲiŋ kiliŋ baasoo muŋ kono bii, President Barrow luŋo be sii la i be tara a kono. Luŋo be sii la i be loo la, tiloo ye tara kandiriŋ fo a keɲaa maŋ ɲiiɲaa. I be a fo la i ye dimbaa maa le, i be i yaa la. Nte le ye ɲiŋ fo i ye. Kuu kendoo niŋ i ye a ke, ɲaatonkayaa koto, niŋ i bota jee i kuŋo le ka sumuyaa. Bari kuu jawoo niŋ i ye a je, luŋo miŋ na i bota jee, wo luŋ i kuŋo ka kandi fo dimbaa wuleŋ. Yoo, m be tenturoo ke la aniŋ jayiroo kaŋ moolu bee niŋ baara, minnu ka n lamoyi, ali niŋ ali baadiŋ maa Pa Manneh. Ala baraka baake, Ala lamoyi kuu ɲiimaa la.